Aṭas n wahilen n leqdic usmekti useggas wis 59 i iɛeddan ɣef ass amezwaru n unbir 1954 i d-yeffɣen i lwilaya n Tizi Uzzu. Deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, aṭas n leqdic i d-yettwaheggan ussan-agi, wara yettkemmilen alamma d ass n ssebt, gar-as tella-d yiwet n tufsirt neɣ l'exposition n timsulta i d-tetbeɛ deg yiḍ n wass n lexmis yiwen uɛeẓẓar i d-ḥeḍren aṭas n yimḍebbren, gar-asen lwali n Tizi Uzzu d unemhal n timsulta n lwilaya akked lmir n tɣiwant n Tizi Uzzu, ar tama n yimḍebbren n twacult n tegrawla neɣ la famille révolutionnaire. Ahilen i d-iffɣen qqaren-d akken tanemhalt n yidles tfuṛes asmekti-agi n wass umezwaru n unbir n tegrawla n tmurt n Lezzayer, bac ad tebdu s wudem unṣib aɛiwed n lebni n ssinima Ǧurǧura yettwahudden deg useggas 1998, mbeɛd imi yettwanɣa s leɣder Meɛtub Lwennas. Ahil nniḍen icudden ar leɣna taɣelnawt neɣ le chant patriotique ad d-yettkemmil alamma d ass n ssebt s tejmilt ara s-rren i ucennay Ṭaleb Rabeḥ. Leqdic-agi heggan-t-id s lemɛawna tanemhalt n yidles, tidukli Iskutiyen Iqdimen akk d tɣiwant n Beqbil. Deg Ɛeẓẓugen, tawacult n Wegriwliwen rran-as tajmilt i lkumandan Ccix Ṭeyyeb akked Si Muḥ Waɛli, iwumi qqaren diɣen Ciri Bibi, i ufi semman sin iberdan. I Buzgan, tawacult tagrawlit thegga akken ad teddu i yiwet n tmesbanit di temdint n Buzgan alamma d lewḍa n yiɣil anda ttwajerden yismawen imeɣrasen n tama-agi. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.